Jajaran ke-15 di handap halaman 4 jajaran ke-15 di handap. Terus kapendak sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin. Ila an qala fa'ulima maka dikanyahokeun naon annal isti'mala sa'nya-nyana cai anu musta'mal la yathbutu eta henteu tetep eta isti'mal illa kajaba ma'a qillatil ma'i sarta saeutikna cai ai tegesna wa ba'dan fi salihi jeung dina saenggeus pisahna eta cai anil mahalli tina tempat al musta'mali anu musta'mal walau jeung sanajan ayana eta pisahna cai hukman eta hukumna wungkul kaan jawaza surahna sacara ngaliwatan eta cai man kibal mutawaddi kana tak-takna jalma anu wudu auruk batahu atawa kana tukurna jalma anu wudu wa in ada jeung sanajan balik deui eta cai lima halihi kana tempatna eta cai awin taqala atawa pindah eta cai min yadin
Dina hiji leungeun li ukhra kana leungeun anu hiji deui. Naam bener kitu. La yadurru hanteu madarat fil muhdisi di jalma anu boga hadas. Naon infisalul ma'i pisahna cai. Minal kaffi hina dampal leungeun ila sa'idi kana hastana wala fil junubi jeung teu madarat di jalma anu junub. Naon infisaluhu pisahna eta cai. Minar ra'si tina sirahna ila nahwi sadri kana saumpama dadana. Mimma tina perkara yaglibu anu galib fihi dina eta perkara. Naon at-taqadzufu cuclak. Wallahu a'lam bissawab. Ila al-marji wal ma'ab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimin bidawami mukillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas taufik hidayah yang Allah berikan kepada kita semua, dapat berkumpul di majlis ilmu yang mudah-mudahan majlis ini majlis yang bisa mengundang rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala, majlis yang menjadi sebab penghapusan dosa untuk kita sekalian, majlis yang menjadi sebab dikabulnya hajat-hajat kita semua fil dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sedikit akan saya sampaikan dalam kitab Ihya Ulumuddin juz 1
halaman 68. Juz 1 halaman 68. Sabda baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang berkaitan dengan tentang kemuliaan seorang pemimpin atau pejabat yang mau mendatangi para ulama. Jadi aya punten nu munteunna saha Kangjeng Nabi Muhammad. Hoyong teu dipunten ku Kangjeng Nabi, hoyong teu. Lamun kengeng punten di Kangjeng Nabi, hakikatna dipunten ku Gusti Allah. Lamun mulia saur Kangjeng Nabi, mulia saur Allah. Ya nya, ya para pejabat. Ya punten ke para pejabat ya. Ya, supados dicatat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syirarul ulama alladzina yatunal umara wa khiyarul umara alladzina yatunal ulama. Yang artinya syirarul ulama, ulama-ulama yang tidak baik, nu garoreng, jelma-jelma nu boga ilmu tapi goreng. Ya, mudah-mudahan we sadayana sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ulama-ulama urang sing jadan ulama-ulama anu mulia di Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dawuh Kangjeng Nabi, sabda Rasulullah SAW, di antara tanda ulama-ulama yang gak baik, yang jelek, ya, adalah alladzina ya'tunal umara, adalah mereka orang-orang yang sering datang kepada para pejabat, yang maksudnya bukan untuk amar ma'ruf nahi munkar. Karena kade tong digebutkeun kabeh, sakur ajengan nu ka pejabat goreng kabeh ulah. Ya. Ngan lamun urang jadi ulama deket jeung pejabat naon tujuanna? Tah kitu we eta mah. Kados. Lamun urang kalau kita jadi ulama lalu kita dekat pulang anting we. Ka imah pejabat teh ni betah ditarafkeun ajengan nuju di mana di anu di pangersa pejabat anu dah kade kontrol urang naon tujuanna urang pulang anting ka pejabat. Anapun urang ka batur lamun aya ningali ulama, nah itu ulama teh pulang anting wae ka imah pejabat husnudzon. Oh, ieu ulama teh keur ngalaksanakeun amar ma'ruf nahi munkar. Kitu we husnudzon urang. Karos. Itu tah. Jadi urang kudu husnudzon ka batur. Nya tah apa tujuanna naon? Nu apa kana tujuan sorangan mah nya sorangan. Ngan lamun urang pas pek teh urang ajenganna teh kitu minangkana. Pas urang kiaina pulang anting ka pejabat, tanya tujuanna naon? Nah keur dunia atawa keur amar ma'ruf nahi munkar. Lamun keur amar ma'ruf nahi munkar nya sae daya awonna. Tapi lamun tujuanna lain amar ma'ruf nahi munkar, nah ieu nu bahaya. Nu dawuhkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syirarul ulama alladzina ya'tunal umara. Ulama-ulama nu garoreng nyaeta nu pulang anting ka pejabat. Nyaeta tujuanna lain amar ma'ruf nahi munkar. Aya sesuatu lah gitu nya. Aya salah sesuatu lain ngarah pejabatna soleh, lain ngarah pejabatna adil, lain ngarah pejabatna ulah zalim, tapi nangan kauntungan ti eta pejabat. Nah, ieu bahaya anu kieu.
Ya, mudah-mudahan ulama orang sadar dijaga oleh Allah. Para kiai, para ustaz semua dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Menjadi ulama-ulama yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Karena jadi ulama yang bagaimana? Yang jelek itu diantaranya ulama yang dia itu pulang anting, ya, mundar mandir kepada pejabat yang tujuannya bukan untuk kemaslahatan, tujuannya bukan untuk amar ma'ruf nahi mungkar, ada kepentingan pribadi. Nah, eta ada kepentingan pribadi. Nah, ulama yang itu diancam oleh Rasulullah SAW. Syirarul ulama tunal umar. Yaudah, dipuntuna goreng dah. Ya, berem dah. Di mana aya ajengan getol ka pejabat, tujuanna lain amar ma'ruf nahi mungkar, dicoret berem. Tapi insyaallah urang kusnudon ka para ulama nucapkeun ka pejabat, mudah-mudahan marantena sanes untuk kepentingan pribadi tapi untuk kemaslahatan umat. Amin. Untuk menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, ngarak teu daraka masyarakat. Kitu nya urang husnuzon. Eta punten ulama nu goreng. Anu urang kade tong goreng sangka kabatur, erek goreng sangka mah kasorangan. Kares rek goreng sangka mah kasaha? Kasorangan. Ai kagak batur mah ulah goreng sangka. Kepada orang lain kita tidak boleh buruk sangka. Jadi tanda ulama akhirat, ya, itu ada tandanya. Ada ciri-cirinya. Ada tanda ulama akhirat, yakni ulama anu kudu dituturkeun ku urang. Ulama yang harus kita ikuti, yang kita jadikan panutan. Yang harus kita jadikan apa? Panutan. Di antara ulama, tanda ulama yang menjadi panutan itu, mereka tidak senang bundar mandir kepada pejabat, kecuali mereka karena darurat. Apa daruratnya? Amar ma'ruf nahi mungkar. Karena tapi lamun karena kepentingan pribadi, hari-hari hati-hati ya, hati-hati. Kemudian eta punten goreng gersahan teh keur ulama anu pulangan tinggal mana cenah? Ke pejabat anu tujuanna naon cenah? Sesuatu bukan untuk amar ma'ruf nahi mungkar, tapi aya kepentingan pribadi, keuntungan pribadi. Ya. Ayeuna punten sae keur pejabat. Bima punten beureum. Sabalikna beureum nu sae teh naon? Punten teh hejo. Tah, ieu punten hejo keur para pejabat. Kanggo Bapak RW, kanggo Bapak RT, Bapak Lurah, Bapak Camat, ya, jeung saterasna. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa khiyarul umara, pejabat-pejabat yang baik. Masya Allah, amin. Doakan pejabat kita semua menjadi pejabat yang baik, amin ya rabbal alamin. Wa khiyarul umara, pejabat-pejabat yang baik, pemimpin negara yang baik. Kata Nabi, alladzina yatunal ulama, yang mereka mundar mandir ke ulama, minang panggih jeung ulama, dimenang ngariung jeung ulama, tapi tujuannya bukan karena apa? Kepentingan pribadi. Kadang-kadang kita sering melihat begitu ada pemilihan, waduh eta negara ratolna ka ulama. Terus kitu perwe. Wah eta getol. Ditaros ilaha aja ngan aya di bumi. Laras teu? Memeh aya naon? Pemilihan. Aya teh kitu seueur. Seueur tapi tong goreng sangka. Kita tidak boleh buruk. Hanya ini bukti nyata, ya, bukti nyata sebelum diangkat menjadi pejabat, dia mundar-mandir ke kiai. Doa, waduh eta kiai ripuheun. Kita wiridan eta kiai. Lah ngagawe ke kiai balik. Ripuh ngadoakeun, ya.
Nah begitu jadi, jangan ngelawak. Kamana ya jelema teh? Nah geus maut. Nah mayit, nah geus dikubur, nah kamana? Nah ini jangan sampai terjadi ya. Ya, sudah jadi lupa kepada lupa terhadap nasihat ulama, lupa terhadap saran-saran dari ulama. Jangan sampai seperti itu, ya. Jadi kalau pejabat mereka datang ya ke ulama itu punten sae. Ya, punten sae. Minta saran bagaimana ini masyarakat semua melaksanakan sholat, bagaimana ini masjid makmur, bagaimana itu. Minta saran kepada para ulama, nasihat kepada ulama, bagaimana tugas saya sebagai pemimpin. Kados Pak RW. Tah gitu. Tugas Pak RW teh ngaweaan unggah poe. Nah eta tugas RW jeung RT ya. Hayo kanu teu gaduh naon? Gaduh kasibukan. Hayo urang sasarengan angkat ka pangan. Nah itu harus. Pak RW harus itu Pak RT nya sok sa RT share kabeh. Sugan we aya nu nyangut. Sugan aya nu nyangut. Alhamdulillah. Karena mengajak kepada kebaikan ini adalah ya sifat kemuliaan, adalah akhlak yang mulia, tanda rasa kasih sayang. Ketika kita mengajak orang kepada kebaikan itu artinya kita sayang kepada mereka supaya mereka mendapatkan ya. Jadi tong diarantepnya teu sarala tong diarantep dengar haji tong diarantep daroraka tong diarantep. Terutama kita dakwah kepada diri pribadi kita dulu. Kartos paham apa ya? Paham? Tah eta dalil RW jadi jelma anu mulia nya kusabab sumping ka para ulama. Pejabat yang baik adalah pejabat yang mau mendatangi para ulama. Padahal ajengan-ajengan mah tong dionang ka pejabat. Cukup pejabat mau datang ke ajengan gitu. Bisi naon? Bisi punteuna jadi goreng. Ya, leuheung-leuheung lamun bisa amar ma'ruf nahi mungkar kumaha lamun teu diantep doraka. Iya jadi we ajenganna punten goreng. Ya, itu. Sedangkan pejabat ketika mereka datang kepada para ulama dengan niat yang baik, mereka mendapatkan nilai kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Karena sadayana itu apa? Dalil atau hadis Nabi Muhammad SAW yang menjelaskan tentang kemuliaan para pejabat yang mana mereka mau mendatangi para ulama dan tujuannya baik ya, tujuannya baik. Kemudian dijelaskan di dalam kitab Hasyiah I'anatut Talibin halaman 103 halaman 103 juz 1 cetakan Darul Kutub Al-Islamiyah. Di sini dijelaskan oleh musannif Bismillahirrahmanirrahim wa'lam annal babal a'zama alladhi dakhala minhu iblis 'alan nas kama qala as-Subki huwa al-jahlu. Wa'lam dan ketahuilah oleh engkau annal babal a'zama akan sesungguhnya pintu yang sangat besar, yang sangat luas, alladzi dakhala yang mana masuk minhu dari itu pintu siapa iblis alan nas kepada manusia. Kama qala Subki sebagaimana berkata Imam Subki, huwa itu pintu al-jahlu adalah kebodohan di dalam agama. Jadi ketika seseorang dia bodoh, tidak mengerti agama, itu membukakan pintu seluas-luasnya untuk masuknya iblis ke dalam hatinya. Pintu yang sangat besar, yang sangat lapang untuk masuknya iblis kepada manusia adalah pintu kebodohan, alias ngukut bodoh, alias tidak ngaji gitu. Karena
Itu sangat mudah masuknya iblis, masuknya setan kepada orang yang dia selama hidupnya ya mempertahankan kebodohan di dalam agama. Tidak mengerti mana yang wajib, mana yang haram, mana yang baik, mana yang tidak baik, mana yang dimurkai oleh Allah, mana yang diridhai oleh Allah. Dia nggak tahu. Mana akhlak yang baik, mana akhlak yang tidak baik, dia nggak tahu. Ini karena ketidaktahuannya dia ini menjadi apa? Pembuka masuknya setan ke dalam hatinya. Na'udzubillah min. Jadi pintu terbesar masuknya iblis ke hati manusia adalah pintu kebodohan di dalam urusan agama. Karena lawang nupang legana panglaluasana pikeun asupna iblis setan kana hate urang nyaeta lawang kabodohan alias bodoh teu ngaji teu ngarti agama. Ketika seseorang mempertahankan kebodohannya dalam urusan agama, maka masuknya iblis itu dengan leluasa, dengan babari asupnya iblis. Ya, ngagoda nanti tuh hese, babari gampang, geus bodoh malah. Dawuh Imam Al-Haddad kumaha? Jelema nu ngukut bodoh mah cukup ku ngukut bodoh ge keur jadi modal kacilakaan. Cukup teu kudu naon-naon deui. Ngukut bodoh geus. Eta geus jadi modal keur kacilakaan. Ku ngukut naon? Bodoh. Maka junjunan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau sangat mewajibkan kepada thalabul ilmi. Wah, ieu hadis geus katalar ku sararea. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Geus katalar kabeh. Ya, nu tara ngaji ge katalar eta mah. Eta nu hadis ieu, nu tara ngaji ge kata komo nu sok ngaji. Nu tara ieu mah. Mana apa tuh hadis thalabul ilmi? Wah, katalar. Sok ngaji tara. Aya hadis apa geus ka? Tara. Mudah-mudahannya sadayana dipaparin taufik hidayah Allah. Kersa thalabul ilmi. Apa yang dikatakan oleh Rasul, yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW, thalabul ilmi faridatun. Itu kalau kata santri ya, bapak-bapak, kalau kata santri, kata-kata faridatun itu adalah sigoh mubalaghah. Apa katanya? Nabi tidak memakai kata-kata fardun, tidak memakai kata-kata wajibun, tapi pakai kata-kata faridatun. Artinya sangat wajib. Bukan hanya wajib, pakai bahasa sangat wajib. Kartos deh. Nyiar ilmu mah kacida wajib. Sangat. Bahasanya itu pakai sangat wajib. Kepada siapa? Ala kulli muslimin, kepada setiap orang muslim. Karena kebodohan ini akan terjadi kemaksiatan. Cukup kita mempertahankan bodoh, itu pasti disadari atau tidak disadari kita akan mempertahankan akhlak-akhlak yang busuk pada diri kita. Sombong kita pertahankan, kikir kita pertahankan, hasud kita pertahankan, riya kita pertahankan, dan sifat-sifat yang jelek yang lain akan dipertahankan jika seseorang dia mempertahankan kebodohan di dalam urusan agama. Jadi bahasa Rasul bagaimana? Faridatun. Lamun cuk sunama faridatun naon? Kacida wajib. Naon cenah? Kacida wajib. Geus kacida wajib lah. Itu. Ini bahasa Rasul ya. Cacak make bahasa faridatun wae geus hararese ngaraji teh. Komo lamun bahasana fardun teh. Terus cacak Rasul bahasa nage bahasa nu kacida bisa jero manana faridatun kacida wajib eta geus dibahasakeun ku Kanjeng Nabi kacida wajib ge masih kene loba nu teu ngaraji karena
Mudah-mudahan ya semuanya dapat ilmu yang bermanfaat. Saudara-saudara kita yang belum mau masuk ke majelis ilmu, mudah-mudahan Allah beri hidayah mereka, beri taufik hidayah mereka untuk masuk hadir di majelis ilmu dimanapun adanya, siapapun yang mengajarnya, yang mengajar kepada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Eta cacak make bahasa naon cenah? Paridotun. Ya, ibu-ibu bahasa naon? Tah geus nyaho paridotun itu mah. Paridotun teh artina naon? Anu kacida. Jadi bahasana make naon? Kacida. Sangat wajib. Kangjeng Nabi make bahasa kitu. Kangjeng Nabi uninga engke di akhir zaman umatna seueur nu ngantunkeun tolabul, maka beliau mengambil kata-kata mutiara yang keluar dari mulut suci beliau dengan kata-kata faridatun. Apa sok ayeuna Pak RT sa RT nu ngaji sama urang tuh kan leres, Pak RW sa RW nu ngaji sama urang tuh kan, ibaratnya seperti itu. Kalau kita koreksi, kontrol, banyak yang ngaji atau banyak yang tidak? Tidak. Maka Nabi pakai bahasa paridotun wae geus harese nu ngaji. Oh, mau lamun teu make bahasa paridotun. Minangkana kitu, ya. Ieu bilih lepat bahasa abdi penjelasan Nabi tiasa dikoreksi. Ya, Pak RW. Ya, margi nu ngaos teh aya ustad, aya ajengan, aya kiai, nya. Pilih ayat, ya penjelasan abdi lepat, ya para kiai tiasa dikoreksi. Silakan datang ke rumah, kurang dialog. Bisi salah, udah jelema atau singgung ge. Ya, pilih lepat, silakan koreksi. Kan saya manusia itu tempatnya bisa mungkin benar, bisa mungkin salah, kecuali para nabi, para rasul itu tidak mungkin salah, pasti benar. Karena Pak RW. Jadi cacak make bahasa paridotun wae geus hararese kan gitu. Ya, ieu lain batur. Santri di hararese kan. Anggar we nunutan keur ngaji teh. Da eta paridotun teh kitu. Paridotun teh nya cacak make paridotun wae. Bujeng-bujeng nu jauh. Nu deukeut ke hese. Nu anta jeung masjid ke hese. Da eta make cacak make bahasa naon? Paridotun. Kacida wajibna kahardas. Jadi pintu masuk terbesar, ya peluang terbesar untuk iblis dan koncok-koncoknya, ya koncok-koncok balan-balanna, pasukannya. Pintu terbesar, modal terbesar untuk iblis dan balat-balatnya untuk menggoda, mencelakakan manusia adalah pintu kebodohan di dalam agama. Karena Masya Allah, mudah-mudahannya diselamatkan sadaya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kata musannif ini, fayadkhulu minhu 'alal jahil bi amanin. Masya Allah. Itu iblis kalau masuk ke hatinya orang yang bodoh, artinya orang yang tidak mau mencari ilmu agama, menuntut ilmu agama, itu masuknya dengan tenang, santai, tidak ada tantangan apapun. Jadi asupna teh tantangan deui, lancar gitu. Masuknya iblis ke dalam hati seseorang yang dia mempertahankan kebodohan itu dengan lancar dan aman dan tenang dan tentram. Tidak ada apa? Kendala. Tidak ada apa? Nah, lancar kos jalan tol gitu. Naik 100 lancar, 120 lancar. Kumaha iblis nawe eta mah. Ya. Lamun jelema naon ngukut maka kita hilangkan ini kebodohan. Ya, kita hilangkan ini kebodohan, jangan sampai kita pertahankan karena bahaya. Kemudian wa ammal alim, adapun orang yang mempunyai ilmu, dia berusaha tolabul ilmi, bari haroream, tapi kan pahalanya besar. Apa yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW di dalam mencari ilmu? Ini dalam mencari ilmu aja. Rasulullah SAW bersabda,
Man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bihi. Masya Allah. Siapa orang yang belajar satu bab dari ilmu agama, satu bab dari ilmu agama, baik dia amalkan atau dia belum sempat mengamalkan, baik dia sudah mengamalkan atau belum sempat mengamalkan, tapi ada niat, saya akan mengamalkan ini ilmu. Kada ya tong diniatan mau ngamalkeun. Ya, lamun urang ngaji sok niatan, ya Allah, abdi bade ngamalkeun ieu ilmu. Niatan di hati, ngarah urang dipapariran pitulung ku Gusti Allah. Kakuatan kanggo ngamalkeun ilmu. Karena ketika orang akan mengamalkan ilmu itu digoda lagi oleh setan. Wah, digodanya itu dengan dalil. Dengan dalil, cukup maneh ngaji we hungkul, teu perlu diamalkeun. Pan dihampura dosa gitu. Maksudnya tujuan iblis itu apa? Supaya dia tidak mengamalkan ilmunya. Maka kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Semua kita memohon dengan hati. Memohon kepada Allah, ya Allah, sebagaimana Engkau takdirkan pada saat ini kami mendengarkan ilmu agama, ya Allah, mudah-mudahan kami dimudahkan untuk mengamalkannya. Amin ya rabbal alamin. Siapa orang yang belajar satu bab dari ilmu, ya'malu bihi aw lam ya'mal bih, dia mengerjakan, mengamalkan ilmu tersebut atau dia belum sempat mengamalkan ilmu tersebut. Apa keistimewaannya? Kana afdhala min ayyusalliya alfa rak'atin tatawwu'an. Satu bab ilmu agama ya yang dia pelajari, dia mengamalkannya atau dia belum sempat mengamalkannya, itu nilainya, pahalanya di sisi Allah lebih baik daripada sholat sunat 1000 rakaat. Berapa rakaat Pak RW? Ayo Pak RW kantos nyobian 1000 rakaat. Sok, saya nu kantos nyobian dia 1000 rakaat. Nu ngomong nah ge acan. Ya, wah, 200 rakaat dia, aduh, itu secara roplok. Ya, leres. Alhamdulillah di Darussurun mah aya salat 100 rakaat. Dicontohan ku sakubuya. Salat nisfu Sa'ban, malam nisfu Sa'ban 100 rakaat. Salat don deui Muharram, malam hiji Muharram 100. Eta akur teh jeung gahaya. Hanteu dari puhut eta teh cacak salat teh loba dikorting. Tasbihna hiji, nu kuduna tilu teh subhana rabbiyal azim wa bihamdi tilu teh sunnatna imah jauh hiji. Tahiyat lagi dikorting, teu tepi ka innaka hamidum majid tepi ka ada dikorting. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum, assalamualaikum. Cacak sok kitu gede dipuh. Ada segitu mengetis gitu. Nah ini kita ngaji satu bab dari ilmu agama, itu pahala yang Allah berikan kepada kita asal niatnya baik, lebih baik daripada kita sholat sunat 1000 rakaat. Erek sholat 1000 rakaat. Di sini ilmu ngaji abdi mah mau ngaos cek Bang Tis. Abdi mah bade sholat 1000 rakaat we bu ya besok sih. Ajaran Bang Tis 1000 rakaat lah. Sanggup Bang Tis? Gojeng ya, alhamdulillah. Mudah-mudahan ini pahala kita dapatkan ya. Apalagi keistimewaan daripada majlis ilmu, dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man intaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla an yakhtu. Ya Allah, ini sangat luar biasa anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang patut kita syukuri. Alhamdulillah. Dan kita memohon kepada Allah mudah-mudahan kita semua diberikan istiqamah. Semua diberikan istiqamah. Yang mendengarkan diberikan istiqamah, yang belajar, yang mengajar, semuanya Allah berikan istiqamah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man intaqala, siapa orang yang pindah dari tempat ke tempat yang lain, liyata'allama ilman, untuk mengkaji ilmu syariat. Ilmu syariat, ilmu agama artinya. Baik ngaji ilmu fikih, ngaji ilmu tasawuf, ngaji ilmu tauhid, ilmu agama jeung padu nu sanes-sanesna. Ghufira lahu, maka diampuni dosa-dosa kecilnya itu orang.
qabla ayyah tua, sebelum dia melangkahkan kaki dari rumahnya. Sudah ada niat, erek ke mana? Rek ngaji. Kunaon mana ngaji? Ibadah ke Allah, hayang menang ridha Allah. Ketika dia sebelum dia melangkahkan kaki dari rumahnya, Allah turunkan ampunan untuk orang tersebut. Alhamdulillah. Hayang dihampura dosa. Tah sing getol nya angkat ka pangaosan sing getol disarengan ku niat nu sae. Mun urang rumah saloba dosa sing mineng angkat ka pangaosan. Di mana wae aya pangaosan kudag ku urang. Di mana bae wayah kumaha wae aya pangaosan kudag ku urang. Kedah nama kitu. Kira-kira di mana wae anu ngabagi duit rek diudag mah. RW anu ngabagi duit. Jauh Pak RW, di mana di sorean. Makanya 1 juta diudag mah. Isuk-isuk ngabagi duit. Kan berang-berang aya nu bagi duit deui Pak RW. Di mana Cimahi diudag mah. Oh diudag. Tah kana ilmu teh sing kaos kana duit. Bahkan kudu leuwih urang. Butuhna kana ilmu teh sing leuwih tibatan kana duit. Tah kitu kuduna teh. Hartos. Oh, asal niatnya baik, perbaiki niat kita. Omean paniatan kade di HP niatna kade. Lain urang hayang loba jamaah lain eta. Supaya sararea we salamet, sararea tolabun ilmi, sararea menanggan jalan, sararea menang ridha Allah. Sebelum dia melangkahkan kaki dari rumahnya, karena sudah ada niat mau tolabul ilmi, masya Allah. Waktu itu, saat itu Allah mengampuni dosa-dosa kecil orang tersebut. Alhamdulillah. Kade tong dianggap remeh dosa leutik teh. Lamun ka bawa maut, lamun teu dihampura ku Allah bisa jadi siksaan ke di akhirat. Eta dosa leutik komo dosa gede. Dosa leutik lamun ka bawa maut, tuluy teu meunang hampura ti Allah kemudian tidak mendapatkan ampunan dari Allah, ini menyebabkan disiksa kelak di akhirat. Apalagi dosa besar. Hartos. Mudah-mudahan ya kita semua diberikan istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Tabuh dalapa. Insyaallah berlanjut. Pada jamaah pengajian hari Jumat tidak libur. Kade, aduh libur di mana? Entah libur Pak RW kade. Ya, tetap diadakan pengajian, hanya tempatnya pindah di Makom Komar, di Makom Buya ya. Ibu-ibu kade tong dianggap libur di Sukateh nya itu. Sadayana hadir nu aya pamengan ka Komar. Apa keuntungan? Nah, ini keuntungan daripada ziarah kepada ulama. Ziarah kepada baik itu ulama yang masih hidup atau ulama yang sudah meninggal. An Abi Hurairah dalam kitab Syarah Tangkihul Qaul halaman 8 Rasulullah SAW bersabda, wa an Abi Hurairah, dan diriwayatkan dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an qala, berkata Sayyidina Abi Hurairah, sami'tu Rasulullah SAW, aku mendengar dari Rasulullah SAW, yaqulu, bersabda Nabi. Apa sabdanya? Man zara aliman, siapa orang yang ziarah kepada orang alim, sing daek ziarah nganjang ka ulama, mun keur hirup keneh sok babawaan naon mawa naon gitu, tong mawa kasusah wae ka ujegan teh, ya bawa kasusah datang ka ajegan teh, cing atuh bawa kabungah tuh, ngabungahkeun ajengan ya, ngabungahkeun ulama, tong bawa kasusah wae ieu laporan teh susah deui ya, diajar nu nyenangkeun ajengan, nu ngabeungahkeun ajengan. Siapa orang yang ziarah kepada orang alim, baik itu masih hidup atau sudah meninggal, ya kita ziarah, tapi niatnya lillahi. Ini kembali lagi kepada niat, kepada tujuan. Apa keuntungan daripada dibalik ziarah itu? Anjuran Rasulullah SAW. Beliau meneruskan, dhamintu lahu 'ala Allahil jannah. Aku jamin orang itu akan masuk surga. Masya Allah. Aku jamin orang itu akan masuk surga. Ini jaminan siapa? Rasulullah SAW. Karena sadayana otak tong kedua ziarah ke para wali teh. Ya, tong kedua, tong hese. Aya mah sempetnya urang na teu nujunya sehat, teu aya pamengan sok ziarah ke para wali. Nah, alhamdulillah ya ziarah ke Buya, alhamdulillah
tiap Jumat kita ziarah ke sana, ya. Ini jaminan siapa? Rasulullah SAW. Man zara aliman dhamintu lahu 'alallahil jannah. Siapa orang yang ziarah kepada orang alim, peperihan orang teh alim teh acan atuh. Jadi ajengan acan, jadi ulama acan. Cik atuh sindaik datang ka ulama. Ya, ziarah ka ulama. Apa jaminannya? Dhamintu lahu 'alallahil jannah. Aku jamin dia akan masuk surganya Allah. Amin ya rabbal. Kemudian hari ini Kamis kedua. Ya, ini ada wiridan Buya Sepuh, ziarah ke Makam Mahmud dan Cipatik jam 9 sekarang. Bagi yang tidak ada halangan, yang sehat, tidak ada kegiatan, ya, yang mampu ada rezekinya, bareng hadir ziarah ke Makam Mahmud dan ke Makam Cipatik. Itu kegiatan Abuya radhiyallahu anhu ketika beliau hidup masa hidupnya setiap Kamis kedua bulan Islam. Ya dicatat ya, dicatat. Setiap Kamis kedua bulan Islam itu Buya punya apa? Punya rutinan ziarah ke Mahmud Cipatik. Ini kelas Buya yang sudah alim, wali, ya, masih butuh ziarah ke wali. Ai urang kelas naon? Keur mah bodoh belegu kedua deh. Mau di jalan ka ulama, aduh kacida teuing urang teh. Nya, sok ta ieu jaminan tisa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man zara aliman dhamintu lahu 'alallahil jannah. Siapa orang yang ziarah kepada ulama, aku jamin orang tersebut akan masuk surganya Allah. Amin. Mudah-mudahan sadayana sing jadan ahli surga. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji wal ma'ab. Mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari pada saat ini Allah jadikan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang barokah, ilmu yang merubah kelakuan kita, kelakuan yang busuk menjadi baik, kelakuan yang tidak baik menjadi baik, ilmu yang dapat menerangi hati kita, hati yang sedang gelap Allah terangkan hatinya, hati yang sakit Allah sehatkan hatinya, ilmu yang menjadi pendorong kepada segala amal saleh zahir maupun batin, ilmu yang menjadi penghalang dari segala kemaksiatan zahir maupun batin. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan panjang usia oleh Allah, diberikan keberkahan usia oleh Allah, diberikan keberkahan usia oleh Allah, dan mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan yang sempurna, kesehatan zahir maupun batin, diberi kita semua oleh Allah rizki yang halal, yang halal, yang halal, yang banyak, yang mudah, yang barokah untuk bekal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan hajat-hajat kita semua yang baik, yang baik, yang baik Allah kabulkan dunia maupun akhirat. Dan mudah-mudahan segala urusan kita dilancarkan oleh Allah. Hutang-hutang kita mudah-mudahan dengan berkahnya baginda Nabi Muhammad SAW secepatnya dilunaskan oleh Allah. Dan mudah-mudahan anak turunan kita jadikan anak turunan yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah. Anak-anak santri yang sedang mengaji pesantren ini pesantren, dan semua santri yang sedang pesantren di pesantren, mudah-mudahan Allah jadikan ulama-ulama Allah. Allah jadikan santri-santri yang saleh dan salihah, dibetahkan di pondok pesantrennya, dirajinkan oleh Allah di pondok pesantrennya menjadi anak yang saleh dan salihah, yang taat kepada aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua diberikan rezeki oleh Allah dapat menunaikan ibadah haji dan umrah dan ziarah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan dosa-dosa kita semua diampuni oleh Allah. Dosa orang tua kita, saudara kita, orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kita, orang-orang yang nitip doa kepada kita, dan orang-orang yang pernah kita zalimi, mudah-mudahan dosa mereka Allah ampuni. Allah ampuni dosa-dosa kita semua, baik yang disengaja ataupun tidak disengaja, yang zahir maupun yang batin, yang lama atau yang baru, yang terasa atau yang tidak terasa. Dan mudah-mudahan kita sekalian diberikan oleh Allah rizki husnul khatimah, rizki husnul khatimah, rizki husnul khatimah, dapat berkumpul kelak di akhirat dengan para kekasih Allah, berkumpul khususnya dengan guru-guru kita, khususnya dengan Abuya radhiyallahu anhu, dan lebih khusus dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan pembangunan pondok pesantren Darul Pusat ini mudah-mudahan Allah lancarkan, Allah maslahatkan, Allah berkahkan,
Dan mudah-mudahan yang membantu kepada pondok pesantren ini, kepada pembangunan ini pondok pesantren Darussalam Pusat khususnya, Allah panjangkan usia mereka dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, diberikan sehat walafiat zahir maupun batin, digabul hajat-hajat mereka yang baik dunia maupun akhirat, dan dijadikan turunan mereka turunan yang saleh dan salihah, dan saleh yang salihah, yang saleh dan salihah. Dan mudah-mudahan para pejabat kita dijadikan para pejabat yang saleh dan salihah, yang saleh dan salihah. Para ulama kita, para kiai kita, para ustaz kita, mudah-mudahan mereka dipanjangkan usia oleh Allah, diberkahi umur mereka, dihasilkan maksud mereka, diberikan kekuatan dalam dakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan mereka dijadikan ulama-ulama yang istiqamah, ulama-ulama yang istiqamah, para kiai, para ulama, para ustaz yang istiqamah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi Muhammad SAW. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana anfa'na Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una Rabbi faqihna wafaqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'ahlil qudri unsa wa zakar Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil wa akhillat diya ulama nuhla bil khairi wa nukfa kulla syar nuhla bil wa nukfa kulla syar rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir rabbir ridha minkal uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'ti narusul manun wa firis ta'akraman satar wa firis sur'an ta'akraman satar wa salatullahi tamshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fi hilin nasib shifa alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil ghurar wa ala sahbil masabihil ghurar. Ya Allah, manfaatkan ilmu kami, berilah kami ilmu yang berguna, jadikan kami
ampunkan, hanyalah Engkau pemberi ampunan. Salawat dan salam Engkau limpahkan pada Nabi dan pembawa kitab, sumber kesembuhan jiwa raga manusia sekalian, serta keluarganya yang mulia. Lampu terang benderang Allah mahdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridha wa la tuwallina waliyan siwa wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asa. Hasbunallahu ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Juga dimohon Fatihah untuk saudara-saudara kita, guru-guru kita yang sedang sakit, khususnya Kakanda Kiai Abdul Wahab, Kakanda Kiai Zainuddin Abu Talha, dan anak saya Muhammad Hasan Abdul Gadir, Mu'alim Pundrus, juga kakak-kakak saya Umi, ya mudah-mudahan semuanya yang sedang sakit Allah berikan kesembuhan secepatnya. Allah berikan kesembuhan jamaah kita Mang Ating, ya mudah-mudahan Allah berikan kesembuhan zahiran wa batinan, segala penyakitnya secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Zahiran wa batinan, dipanjangkan usia mereka dan keridhaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan musibah yang terjadi di negara kita, baik musibah agama, dunia dan dunia, mudah-mudahan secepatnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Negara kita dijadikan neraka yang tentram, yang aman, yang damai, yang barokah. Bijahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisirrul Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Nabi